Helo, a chroeso i rhifyn Gymraeg mis Mehefin o bodleidiad Eryri. Ioan Gwilym dwi, a dwi'n un o swyddogion cyfathrebu awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Heddiw, mi fyddwn ni trafod un o ardaloedd hanesyddol Cymru, sef Meirionnydd. Ac y siarad ar y rhifyn yma, mi fydd 3 o ddynion i milltir sgwâr, sef Keith O'Brien, Edgar Parry Williams a Ceri Cunnington. Edrychwn ymlaen felly at glywed dipyn o straeon hanesyddol yr rhan arbennig yma o Eryri. Felly, efo fi wan, mae Mr Trawsfynydd ei hun, Keith O'Brien. Keith yn gweithio ar parc, ond yn encyclopedia ar hanes traws hefyd. Keith, da chi'n bobl rhyfelgar iawn yn traws na, dwi'n cymryd, achos fel dwi'n deall, ar hyd yr oes, mae yna lot fawr o gamps rhyfel di bod yn ardal traws, lle. Hollol, dim nonsens o gwbl, da ni wrthius ers adag yr Rhifeiniad os nad ynghynt felly. Mae gennym ni Toman y Mur sydd jyst ar gyrion y pentra i'r gogledd ac odyn glai ganddyn nhw ym Mhen Stryd uwch ben Bron Abar lle oedden nhw'n neud y clai i gynyrchu'r teils ac yn y blaen i roed ar y toia yn Toman y Mur, yr adeiladau'r Rhifeinig yn fanno. Mwy diweddar gyda ni hanes y Pengryniaid Oliver Cromwell ac ati yn yr ardal hefyd. Colonel John Jones, maes y garnedd, sydd ddim yn bell fel Hed y Fran, felly rhwng Bwlch drws Erdydwy, rhwng Rhinog Fawr, Rhinog Bach. Colonel John Jones yn un o'r regicides ac yn frawd yng nghyfraith i Cromwell. Hynny di fod ar ei deg arall, arwyddo warant marwolaeth Sial y cynta ac fel udodd rhyw gyfaill rhyw dro Peter y Diaws yn hanner dwysir o fath o gwmpas heddiw yma, ond stori arall ydi honno. Wedyn mwy diweddar, 1903, ddoth y fyddin Brydeinig i gampio, gosod gwersyll i fyny yng Nghaea Brengola wrth ymyl yr ysgwrn ym 1903 mwyn ymarfer magnelaeth a hynny oherwydd y profiadau oedden nhw wedi cael yn rhyfeloedd y bŵr ychydig blynyddoedd ynghynt, ble oedd yr tactega ymladd yn dra wahanol i'r ymladd oedd Prydain wedi arfer wneud yn erbyn y Ffrancwyr, Almaenwyr a pawb arall am hwnni ar y cyfandir, lle oedd pawb ar gau mawr agorad ac yn taflu pethau at ei gilydd nes o un dyn bach ar ôl. Mi oedd rhyfeloedd y bŵr yn dra wahanol mewn ardaloedd mynyddig a tactega gyrila yn cael ei ymarfer gen y bŵrs. Rhyw ddwsin, hanner dwsin yn symud yn gyflym ar gefn ceffyla, saethu at y milwyr a presio ymlaen i rwla arall. Oedd hyn ddim yn rhywbeth oedd y fyddin wedi arfer efo, a wedyn gosodwyd yr camp armi ar Maes Tanio i bwrpas ymarfer technica newydd o ymladd. Dwi'n cofio pan nes i ddechrau gweithio yn yr ysgwrn, clywed sôn na dim rhyfel bu cyntaf, oes profiad cyntaf heddwyn o ryfel, fysa wedi gweld y milwyr yma yn cerdded heibio yr ysgwrn fyny i'r ranges mewn ffordd. Traws di datblygu lot o gymeriadau poblogaidd iawn, wel, heddwyn yn un amlwg, mwy plas, ella bod o'n gyfle ni ddeud gair o gydymdeimlad i deulu Gerald Williams, diweddar Gerald Williams, yn fyma lle, ond os na gymeriadau eraill yn traws sydd dod i'r sylw?
Wel, oes, ia, dwi'n cytuno, mae'n cael o'na ni'n mynd allan ac yn llawn cydymdeimlad efo teulu Elsa, Gwraig, Gerald a gweddill y teulu yn y golled fawr yma o un o drysora cenedlaethol, nid jyst trawsfynydd erbyn ei hun felly. Ac a hefyd, Ioan, ddech chi sôn am Moe Plas, da ni'n hynod o ddiolchgar i Moe Plas, sef ffrind penna Hedd Wyn yn y cyfnod, am gofnodi unrhyw beth a phopeth yn wneud â traws, ac un o'r cymeriadau ddaru o gofnodi oedd Robert Isaac rhyw 200 mlynedd yn ôl. A ddyn ni gyfeirio i Pen Stryd yn gynharach, mi oedd Robert Isaac yn feddyg, mi oedd o'n trin anifeiliad hefyd, mi oedd o'n ffarmwr, oedd o'n ffarmio yn Pen Stryd ac yn Antliwgys, rhyw dyddyn bach arall i fyny'n Cwm Dolgain. A mi oedd o'n cadw tafarn y Gelynen ym Mhen Stryd. Ac yno, ar y 7 o Awst bob blwyddyn, mi oedd yna ffair arbennig yn cael ei chynnal. A mi oedd yna werthu anifeiliad o athas ar rwy'n yn disgwyl mewn ffair, ond yn bennaf o ffair i setlo Cwerylon oedd hon. A hynny wrth gwrs trwy ymladd. So oedd hi'n punch-up go iawn, unwaith eto, da ni'n mynd yn ôl i'r cefndir rhyfelgar ma sydd yn yr ardal. Hyd yn oed yn ei hamdden o bobl traws yn licio cael rhyw gwffas felly. A mi oedd pob peth yn hwylus yn Pen Stryd i'r pwrpas yma o gynnal ffair. Oedd yna efail gof yna, oedd yna lle i'r gofaint fedru clipio neu bodoli gwerthag i fynd ar ei teithiau i swydd caint ac yn y blaen efo'r porthmyn. Ac mi oedd yna ffalt gyhoeddus yna hefyd. Ffald felly lle bydda defaid crwydredig yn cael ei dal a bydda yna rhyw amball i fargan i fedru cael i daro ynghylch ar heini, a mi oedd yna dalwrn ymladd ceiliogod hefyd, so felly ddim jyst boda dynol, oedd y ceiliogod yn ymladd yn yr ardal. A mi oedd hi'n le da iawn, chwarae coets yna, tynnu torcha a chodi pwysa, a mi oedd hynny'n denu lot o ddynion cryfion i'r ardal, ac o ganlyniad i hynny, wrth gwrs, os oedd hi'n mynd i ymladd rhwng ei gilydd, mi oedd Robert Isaac wrth law, wedyn i drin y cleifion, wedyn oedd o'n neud yn iawn, ond gwerthu cwrwydd yn oedd i ymladd efo'i gilydd, wedyn o'n gael chydig o bres wedyn, a mi trin nhw i wneud nhw well. Mi oedd beirdd a Thelenorion yn dod yn aml i'r Gelynen, fel oedd enw'r dafarn, ac pregethwyr hefyd mwyaf Cymru yn gael wehibio yn ei tro. A mi fyddai'n ddifyr iawn gwrando ar y porthmyn, fyddai'n gyrru gwerthag o Loegr yn adrodd ei hanes yna. Ac mi oedd y lle yn cael ei gadw gan Robert Isaac, ac oedd pawb wrth ei bod yna groeso mawr ddiarhebol ar yr aelwyd yn y Gelynen. Pan oedd o tua 19, mi ath o i groesoswallt, a mae'n agos i tua blwyddyn, ac yno gath i brentisio i fod yn feddyg ac yn tra wahanol i ddysgu ac gael hyfforddi fod yn feddyg heddiw yma. Felly blwyddyn oedd o'na, wedyn mi ddylai'r meddyg oedd o efo ddeitho yna fod, ti'n gwybod digon amdani wan, dos, dwi wedi fynd i brectisio dy hun, felly heb unrhyw fath o arholiad na dim, a felly fi. Ac mi ddoth i ardal Trawsfynydd ac ym Mhen Stryd, ac mi oedden nhw'n dweud bod oedd gen nhw ryw ddilliau rhyfedd o drin cleifion. Enghraifft, os o rywun yn diodda o ryw anhwylder ar yr ysgyfaint, wel, y ffordd oedd Robert Isaac mynd o'i chwmpas i oedd mynd i ben to, i'w ben llofft y claf, tynnu llechi'r to, a tynnu gorchydd y wainscot, yr hen wely ffor postar felly, ac arllwys dŵr trwy'r twll ar ben y claf. Nodwyd na lladdwyd neb felly, ond yw'n dweud yn glir faint ar ei cael ei iachau o ganlyniad i hynny chwaith. Ond mae'n siŵr bod yna chydig bach mwy iddi na twall dŵr trwy'r twll yn y to. Ac hefyd oedd Robert, mi oedd o
yn feddyg anifeiliad yn ogystal â phobl, a mi oedd hyn, wrth gwrs, yn medru creu dipyn bach o bembleth iddo fo. Mi ddoth na ddau ffarmwr a'i gwynt yn ei dwrn un noson, heibio fo, crocio drws, tua 2 o'r gloch y bora, Edward Humphreys y Greigddu a Ephraim Griffiths Dolbrysor. Roedd buwch Greigddu yn wael iawn a gwraig Dolbrysor yn llethu mewn poen difrifol. A mi gododd yr hen feddyg ar unwaith a croesawu y ddau gyfaill i'r gegin, ac mi ofynodd o iddyn nhw, wel, pwy oedd y cyntaf y drws ma? A wedyn dyma nhw'n dweud, ar yr un gwynt oedden ni'n dau, yr un amser a'n gilydd. A wedyn ddaru Robert Isaac ofyn, wel, pwy dwi'n rhoi sylw i gyntaf felly? Ac, wel, tyd at y Sian Drian yng Ngwraig i Robert, mae bron iawn am arw mewn poena, ddwedodd Ephraim Griffiths. Ac na, medda Edward Humphreys wedyn, tyd acw at y ddiwch yn gyntaf. A wedyn, fan hyn, da ni'n gweld sy'n mae bethau cael ei pwyso i mesur. Does dim mis ers mi dalis i 12 gini amdan y fiwch, 12 gini amdan y fiwch, a dim ond 7 a 6 oedd Ephraim am ei wraig. A wedyn, mi oedd fus y ddiwch llawer iawn mwy na gwraig yr en Ephraim Drian. Ac ar ôl rhyw bwyso a mesur, penderfynu mynd i helpu'r ddiwch ddaru Robert Isaac yn y diwedd. Ac just eto rhyw ddarn bach difyr yn ymwneud ar cymeriad hynna os yma, ydy'r ffaith bod o gen o ferlyn glas, felly llwydlas, a mi oedd hi'n enwog trwy'r fro. A mi eisiau fynd fel ewig, oedd hi'n gyflym iawn ar ei draed, felly lot oedd enw'r hyn ferlyn, ac yn nabod lle i fynd wrth enwa'r tai ar ffermydd, a mi cwbl bydda'r rhaid i Robert Isaac ddeud oedd, enghraifft, felly, da ni'n mynd i Goecau Du, rhed fel y diawl, fe gei di ddigon amser i ddod yn dôl. A felly bydda hi, ond bysa'r hen lot i'm yn symud un unlla heb gael ysten llawn o gwrw cyn cychwyn ar unrhyw daith. Ac a dyna fo, ac os nad oedd o'n llawn i'r ymylon, doedd o ddim balchach, bydda fo'n mynd twtsiad na fo. Felly oedd rhaid o gael yr ysten o gwrw. A felly bydda hi, ac mi fysa o'n mynd fel y fflamia wedyn yn mynd ar doctor ar ei gefn i lle bynnag oedd rwy'n yn cwyno ac yn ei helpu nhw. Ond be oedd yn digwydd y fannu, wrth gwrs, oedden nhw mor ddiolchgar o weld y doctor a gweld lot. Mi fydden nhw'n rhoi cwrw i'r hen lot y fannu fyd, a wedyn yr ein geffil yn eitha chwil yn ffeindio ei ffordd yn ôl adra i Pen Stryd. Felly, rhyw stori fach gwahanol, rhyw 2 mlynedd nôl, fel dwi'n dweud, bu'r hen Robert Isaac, ddaru o farw 24 Hydref 1826 yn 72 oed. A mae yna englyn coffa iddo fo yn mynwant y plwy, Eglwys Sant Madryn yn Traws. A mi na i jyst adrodd yr englyn os di hynny'n iawn, Ioan. Angau dranc drwy ing a droes Robert, wr hybwyll mwyn eiddfoes, bu'n enwog hyd ben einioes, am wych rym i iachau'r oes. Dipyn o gymeriad. Brilliant. Mae hynna'n anhygoel Keith. Fel chi sôn cynt am casgar mwy plas, os mae bob dim am traws yna fo, lle sy'n ni'n erfyn ar unrhyw un sy'n mynd i'r Llyfrgell Genedlaethol i gael cipolwg ar hwnnw, lle mae werth i ddarllen mewn drysor cenedlaethol mewn hanes lleol, dydi, chwarae teg. Mae eisiau bod yn disgybledig yn does Ioan, dwi'n siŵr bod chdi wedi ffeindio. Mae rhyw fath a pori'r we mewn ffordd ond ydy. Mae hwnna'n ddiddorol, a wedyn mynd ar ryw drywydd arall, mae eisiau meddwl gyntaf, os wedi rwy'n cael gafal yn y mynegau ac a roi rhyw fath o drefn ar be mae rwy'n eisiau edrych ar, mi fydda fo llawer iawn mwy hwylus ac yn defnydd gwell o amser rwy'n ei lawr na, ond mae'n dim yn gasgliad anhygol. Dwi'n meddwl bod y mynegau'n unig yn 124 o dudalena. Mae'r casgliad ei hun yn anfarth, ynddo, a hynny gyd mewn llawysgrifan
ar lyfrau maint phwysicaf, diolch yn rhyw faint gyfarwydd i ni dyddiau yma, A4 da ni'n defnyddio, ond mae o rhyw fymryn yn fwy tu awrach yr un lled ac A4, ond rhyw fodfa ddwy yn dalach yn ei hyd. Wedyn, ia, mae'n gasgliad anhygoel yn diwyr, mae o yn werth fynd yna i weld. Mae'n bechod bod na mwy plas yn bob plwy mewn ffordd i gofnodi hanes o'r fath, achos hanes o'r diwylliant ni, llawer iawn cyfoethogach na ydi o'n barod, dwi'n meddwl. Diolch am hynna, Keith. Dwi'n siŵr nhw'n ei glywed gennych chi eto ar y podlediad cyn diwedd y flwyddyn. Felly, gai jyst diolch eto. Croeso siwr, Ioan. Gobeithio fydd pawb wedi mwynhau o. Ychydig flynyddoedd yn ôl fer rhan gwaith, mi fisi o gwmpas rhai o gymeriadau Eryri yn cofnodi hanes enwau llefydd a'r chwedlau oedd tu ôl i wreiddiau'r enwau hynny. Un o'r cymeriadau hyn oedd y limrigwr adnabyddus Edgar Parry Williams, a gofynnais iddo beth oedd o'n feddwl oedd ystyr yr enw croesor. Mae enw llead y fatha ffynon elan a croesor. Fyddi dim dweud yn union pryd a chriodd y chwedl, lle, na pryd ar ei pobl ddechrau gofyn be di ystyr yr enw croesor, lle. Yn ddiddorol iawn, mae'r un o'r pobl sydd wedi gwneud ymchwil ar yr enw, Thomas Roberts, oedd ei ada, Bangor. Ydy darganfod, dwi'n meddwl, o... Gallu dweud at ar y funud dwi'n, ond ganodd o'r nyddodd yn ôl, felly yn hwla, bod yna ddefnydd cael ei wneud o'r enw croesor mewn rhyw ddogfen sydd mae'n bosib ar gael. Felly. A yn fanno, diolch yn cael ei sgwynnu fel croesor, ond fel croesor. C-R-O-I. O ie. A mae o wedi cael y cwestiwn, wel, yn ddiweddar, mae hyn wedi digwydd, mae'n siŵr dwi'n abod dwi'n wedi gofyn iddo fo am Edgar Had. Un o hogia, Cysio Fawr, a dweud y gwir, i deulu Cysio Fawr, Tomosiaid yn Cysio Fawr, a mi oedd o wedi mynd i fyw i lawr i Casnewydd. A mi oedd o wedi cymryd diddordab ar hyd amser hanes Estiniog. Ydy gofyn i Thomas Roberts yma, be oedd ystyr yr enw croesor. A mae Thomas Roberts yn wyna heb yn dweud, wel, i ddechrau gychwyn, da ni ddim yn cymryd dim sylw o'r chwedl am tywysoges Elen. Ie. Da ni'n troed hwnna o'r nilltu, os ydych chi di. A mae o'n dehongli'r beth i'r radda trwy ddweud bod ni, y lleoliad yda ni yno fo, y ffinia sydd yn rhwng yn debyg plwyfi, Begela, Llanfrothan, Festiniog, Entwrog, Iawn. Bod yna gymaint o ffinia yma, lle. Ie. A da ni yn gwybod bod na lefydd wedi cael ei henwi fatha llyn terfyn i fyny a dop mynydd Cysio'r Ucha, terfyn Doddelan, y llyn terfyn. A wedyn bod nhw'n cymryd y syniad, dwi'n gwybod mae'r hyd wedi cael ei enwi fel yr hyd y cyffinia. Ie. Ffinia gorora di hwnna'r y fath, ynde. A mae elli di ddweud fod Llanfrothan i radda, os lici di, yn un gofgolon fawr i'r ffinia yma, y rhyd y cyffinia, a cefn cyffin, y tir na, y braich o dir sy'n difynnu o garag, ac mynd o garag isa i garag ganol, i garag ucha, i garag fawr. Dwi'n mynd ymlaen am y chwedla yma, a dwi'n dweud ti bod croesor wedyn, yn ôl Thomas Roberts, y fod y cyntaf dwi wedi gweld yn dweud hynna, yn golygu na y lluosog am groesau. Ie. Llawer o groesau, lle. A bod or yn gallu bod yn ffordd o wneud gair mewn ffordd un lluosog. Fysa sa ti'n dweud cerddor.
neu trysor, neu y ffordd ti eisiau gwneud y gair fod yn lluosog, wel, sa'n ni'n dweud croesau, bysan. Ond mae croesor y bydd yn golygu llawer o croesau. A dyna mae o'n gynnig fel rheswm. Ydych chi'n gwybod sy'n ni'n mynd nôl am y chwedl Elen? Mae chwedl Elen i radda yn tynnu darna bach allan o hanes. Oedd na ffasiwn beth a tywysoges Elen meddyn nhw. Ti'n gwybod, mae yna sarn Elen yn does, mae yna ffordd. Mae tywysoges Elen yn ffigwr hanesyddol. A mi oedd, y nofel mae'r stori'n dweud, oedd hi wedi priodi efo, wel, mae'n debyg, pobl wedi mosod ar Gymru, y rhifyniad wedi dod drosodd, am brosio neu emrys rhywbeth ben nhw'n alw da. A mi oedd o wedi cael ei alw nôl, meddyn nhw, i amddiffyn rhyfain, a mi oedd o wedi gadael dywysoges Elen, yn ddiamddiffyn i radda, a mi roedd na ryw luodd, wel, wedi mosod, ac yn trio hawlio'r lle, ac wedi ei herlu ni o'i thywysogaeth a mi ddod i, mae'n debyg i ardal, Eryri, a mi wrth iddi ddwad, o gynnu rhywfaint o fyddin efo hi, a nôl y chwedl mae hi wedi dwad drwy, wel, sy'n ma'n nhw'n dweud, bod hi wedi croesi ar draws os i Gaernarfon i Meirionydd a wedi dwad dros yr arddu i lawr i lecyn, wel, ffafriol iawn i aros noson. Hi a'i byddin. A y lecyn hwnnw ydy llain y ffynon. A mae yna ffynon yn ochr y ffordd, oedd yr hen ffordd yna yn darwain di mewn ffordd o Begila dros i Gaernarfon, drosodd i Meirionydd, pan oedd y môr yn llanw i fyny yn unig ffordd i groesi de. A honna meddyn nhw oedd y ffordd i groesi ac ar un amser oedden nhw'n dweud bod y mêl fan, y mêl carriage yn cael ei thynnu ffordd na drosodd i Mount Rock a unig ffordd i groesi o dwad trwy grisor de. Hi oedd y briffordd. Oedd na'n crisor yna, pentra yma, wrth gwrs, nag oedd y pentra crisor i'n mond, wel, y tai cyntaf gael ei fildio fel pentra, oedd yn 1865 plafona. Dyna pryd dechreuodd y pentra fel crisor, lly. Mae'r esbonio hyn i gyd yn dipyn o beth sa ti ddweud, tynnu ardodd y chymig os lici di. A'r stori ydy bod tywysoges Elen wedi cyrraedd i llain y ffynon, wedi gwneud gwersyll, ac wedi i fadw'r y ffynon, a wedi gael o'n lle iddo da iawn i guddiad os lici di. A wedyn oedd i Meirion neu mab hi yn trio cadw y bobl ddrwg yn ôl yn ymyl castell Cydwm. Mi roedd y gormeswyr wedi dwad ac wedi lladd yr hogia. Dyna un rhan o'r chwedl, mae llall yn dweud bod y ddau frawd wedi ymladd ac wedi lladd ei gilydd. Mae yna bob math o fersiynau ar y chwedl. O'r un mwyaf poblogaidd wedi dweud bod ei mab wedi cael ei lladd i ladd wrth gastell Cydwm, a bod yna negesydd wan wedi dwad ar has mawr i rybuddio Elen bod y gelynion ar ei gwarthau hi. A mi ddysg o'n drosodd i grisor neu i llain ffynon, a mi oedd hi'n fora yn wawr yn torri a dod ar newydd trist i Elen bod hi Meirion wedi lladd a bod y gelyn ar ei gwarthau hi. A bod hi wedyn wedi dweud croes awr i mi yw hon o glwad hynna lly. A mae o'n ddiddorol sa ti sbio ar hen gerig beddi mi weli di croes awr. A nid croesor. O ie? Ie. Ar un amser o bobl yn credu neu yn sgwennu fel croes awr, un nhw wedi clywed yr chwedl de, neu mi oedd o'n ffordd haws ei sgwennu neu beth yma. Ond yn amcaniaeth bach i di hon. Ie. Ac mae o i radda ydi sylfaenu ar
ar wybodaeth, beth sa ti ddweud, hanes llafar mewn ffordd, enwa llefydd yn Gwm Croeso'r flynyddoedd yn ôl, pan o'na enw, ti'n gwybod, ar bob rhan o dir, allu di ddechmygu pan o bobl yn torri gwair efo pladur ar bob werdlodd, a bob dol, a bob cae gynnyn nhw, ac yna enw ar bob man. Ac mi ges i magu yn yr amser pan oedd y bobl yna yn Croeso'r, a mi o'n i was ffarm ac o'n i wedi bod yn helpu efo gwair yn Carffoel, Bwllindir, Parc, Croeso'r Fawr, Croeso'r Ucha. O'n i wedi bod yn... Ac oedd ti'n gwybod enwa'r llefydd yma i gyd yn o dda. Ac yn naturiol, mae'r enwa wedi diflannu, do'n am angen, os i mae wedi mynd yn un rans os ligi di, ar enwa mynd. Ond cerdi fyny i flaen Cwm Croeso'r, a mae hwnna'n dal blaen cwm ydi enw, lle mae'r lle oedden nhw, neu lle maen nhw yn cynhyrchu trydan y fanna, oedd yr enw ar y fanna cyn nhw'n wneud hwnna o blaen cwm, dyna maen nhw wedi galw'r y station, y Croeso'r Generating Station ydy gyn pobl yn sgwennu hanas y chwaral, hyn a llall. Ond blaen cwm mae nhw fanna, ac o'na bentra bach yma wedi wneud ar gyfer pobl yn gweithio chwaral. Barrics ys ati'n galw nhw mewn ffordd. A Glan Rafon nhw'n galw hynny. A mi... oedd yr enw yna yn cychwyn o blaen cwm i fyny. Mae'n awhen gors, a mae'r gors yna yn difynnu i wylod yn cle yn Croeso'r rwan. Darn o dir llaeth sydd o fanna. A yr hen, pan ni'n dyn o'r gwarthag godro rwan, oedd y gwarthag yn cael ei cau o'r tir lle oedd nhw'n hel gwair wrth gwrs, ac oedd nhw'n ochr ychau'r walia yna, ac oedd ti'n mynd i fyny efo iau a sten i odro allan. Oedd y gwarthag di harfar i sefyll allan. Oedd ti'n dod â hwn is i lawr at ei gilydd. Oedd fel gwas bach o'n job i o mynd o flaen y lleill i nôl y gwarthag. A nôl y gwarthag o fanna, o'r gors, a'r gors oer oedd nhw'n galw yna. Neu gors dŵr oer. A ti'n gwybod, mor hawdd ydy ti fynd o hwnna i cors oer, i croes or. Ynddi. Ac yn meddwl i, na'r ystyr i'r beth ydy, fod pobl wedi ffeindio'n haws i ddweud croesor na cors fawr, neu cors oer. Mae ddigon bosib, dydi? Dwi'n meddwl bod o, a na ti beth arall sydd yn llan o chwedl ydy, o pobl yn deitha tiastalwm, paid a gyfa dŵr o'r mae yna ddŵr yn byrlymu lawr trwy'r gors yma. Ti wedi cerad i fyny ti sychedig, pobl yn cerad y llwybr i fyny i'r chwaral. Peda efa dŵr oer fanna, ac o'n mynd i geid i gopion o boen cefn. O'n hen wybodaeth, ti'n mynd yfa dŵr fanna. Ar yfa, de? Da fyd. Sa ti'n mynd i fyny wedyn i chwilio, mae cwm fel rheol, cwm Croeso'r ydi o, dim Croesor. Cors oer yn Gwm Croeso'r. Cwm cors oer. Sgyn i'n byd arall efo ni chwanegu. Ond, mae'r starllad i hanes chwedl Llywelyn sydd jyst mor agos yn de. Ac wyt ti'n gallu gweld bod na gynsail i'r syniad o bobl yn gwneud enw, egluro enw efo chwedl, lly. Ac os wyt ti eisiau mwy, cer i Maen Twrog, sydd pan ti'n egluro enw Maen Twrog, wyt ti'n dweud Maen Twrog. A Twrog oedd cawr oedd yn byw ar rwla yn ardal dathlu Maen Twrog. A'r stori ydy bod nhw wedi taflu anfarth o garag. A mae'r garag yn o'i gweld yn fynwant Maen Twrog yr eglwys. Maen Twrog. A ti ffordd o egluro ystyr enw lle wrth dweud na. A ma'n dweud bod hoel bawd y cawr yn gafal yn ni. Mae'r garag yn y fynwant am fyddoedd iawch o gawr os fel llichio hwnna. Llichio Ceri gadw gawr arall am ni. Wel, dyna ni, blas o'r recordiad gyda Edgar Parry Williams. Da ni wir yn byw mewn ardal sy'n mor gyfoethog yn ein hanes llafar a traddodiad chwydla. Mae'n bwysig bod ni'n cofnodi'r hanesion hyn i gyd ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol.
Nesa ar y podlediad, mae Ceri Cunnington. Ceri, allu di roi chydig bach o hanes chdi dy hun a sut brofiad oedd o tyfu fyny yn Blaenau Ffestiniog? Ges i magu'n tan y grisia, sydd milltir o Blaenau Ffestiniog, so di o ddim yn Blaenau Ffestiniog. A wedyn mae gen ti Manod a Llan Ffestiniog, so mae Blaenau Ffestiniog, dwi'n bro Ffestiniog erbyn hyn, ond tan y grisio ni. Tyfu fyny, mae gwriaeth hyfryd yn byw yn stryd Cambrian Teras efo cyfeillion ac ymdogion a cymuned clos. Dwi'n isio or-romantu'r peth, ond mi oedd cael yn magu yn fanna. Mi o'n i'n teimlo'n lwcus iawn yn unedig yn edrych rwan ar cymunedau a beth sy'n digwydd. Ia, mae gwriaeth braf a hapus yn Tan Grisia. Pan ti'n tyfu fyny yn ardal fatha Stiniog, ardal chwareli, mae yna agwesatrwydd yn lot o gymunedau, ti'n sbio Bethesda, pobl debyg iawn i Blaenau yna. Pa mor ymwybodol ydy pobl pan maen nhw'n tyfu fyny mewn ardal fel la, o'r diwylliant ac o'r hanes? Dwi'n meddwl, dwi'n dim ond yn gallu siarad dros dy fi'n hun, a do'n i ddim felly, oedd dad yn chwarelwr bob un ac yn toiwr, ond o'n i'n ymwybodol iawn o'r chwareli, cos oedd lot o ffrindiau dad yn gweithio yn y chwareli, a dwi'n dweud dad a dim mam oedd. Ond dwi'n cofio mynd i wneud profiad ysgol, ac o'n i wedi gofyn i fod yn mynd i wneud gwaith theatr yn ysgol Ardydwy, a nes i endio fyny fel, nes i cael yn lleoli fel electrician yn y chwaral. Fatha profiad gwaith o fanna. A oh my god, ond o'n i wedi gofyn i fynd i wneud theatr yn Arlach, so beth sy'n digwydd. Ond un o'r profiadau gorau mywyd i, oedd dal yr hen bus armi ma, o'n i wedi clywed o, yn stopio bob bora, yn mynd allan yn tŷ yn pigo pobl i fyny o'r stryd, i fynd i fyny o'r chwaral. A wedyn, un diwrnod o'n i'n ddigon lwcus cael bocs bwyd a mynd ar gefn y lori ma am bythefnos i ddal i fynd i weithio i'r chwaral. A dwi'n cofio Stan, y fforman, a nefydd ang o Stan. Ond i cymryd cam yn ôl, oedd rhannu'r hen bws armi na i fynd i'r chwaral yn un o pethau pwysicaf mae gwriaeth i. Ond nes i mabwysiadu'r ethig gwaith yn anffodus, a nes i mabwysiadu'r meddylfryd o cymuned a cydweithrediad sy'n llawer mwy na hynny. Ond hefyd y fforman Stan ar y pryd yna efo fi am bythefnos, na i fyth anghofio i'w beth ti'n gael o fo? Just person da. So, chydig bach yn controversial i fi, alla fel hogyn a draws Bontraeth, rhywun oedd i ysgol i Fionydd. Ond dwi'n meddwl, pobl Blaenau, pobl Meirionnydd yn gyffredinol, mae yna bersonoliaeth cynnas am bobl. Ti'n meddwl, oes na wbath yn y gymuned am yr ardal sy'n gwneud hynny'n cyfrannu ato fo? Dwi'n grediniol fel dwi'n mynd yn hun, bod ei gyd yn y tirwedd, a bod ei gyd yn neud yn hanes ni. Dwi'n cofio mynd i Maldwyn i recordio a sbio, mynd uwchben y stiwdio, lle oedd Sian James yn y stiwdio falle a sbio dros y mynydda a mwynder Maldwyn, ac oedd y tirwedd yn atgoffa fi o mwynder Maldwyn, a pan ti'n mynd i'r lefel Blaenau, mae o mor, calad, so ti'n gorfod bod, mae yna gosatrwydd, ond mae yna rhyw ddiweddegad, pan ti wedi cael dy geni yn y cysgod, ti'n anelu mae'r hael, a mae Blaenau'n edrych fel rhyw gylch o mynyddoedd. Oce, mae nhw'n yn gryio'n cwmpas ni, ond hefyd, dwi'n gwybod, oes, mae yna sicr rhywbeth, ond dwi'n meddwl, mae lot sy'n neud efo hanes a diwylliant a tystadaeth, ond dwi'n meddwl bod o hefyd o lot sy'n neud efo'r tir, a dyna beth sy'n siapio bobl, cos ti'n gorfod gweithio ar tir, a'r ecosatrwydd nat y tir. Dwi'n gwybod, mae o'n agwedd, ella bod rhai yn dweud bod o'n agwedd rhamantaidd iawn, ond dwi'n coelio fyd bod na wirionedd yno fo, a wedyn, ardal Stiniog, mae o'n rhywle lle mae yna lot o fentra cymunedol yna, lle feddwl am dref werdd ac antur Stiniog, mae o'n rhywle mae pobl yn gweithio fe'i gilydd, a mae yna rhywbeth mor braf i weld o synwyr cymuned. Dwi'n meddwl bod hynna hefyd yn mynd yn ôl i traddodiad o'r chwarelwyr, a'r caban, a cydweithredu, a hefyd, eto mynd yn ôl, dim gormes, cos oedd bobl yn gweithio, ond pan oedd bobl yn y caban oedd nhw'n cwestiynu, ac yn dod at ei gilydd ac yn meddwl, ydy hyn yn iawn, ydy hyn, ac yn cael dadla iach amdan be, oedd o'n lle cymdeithasu a dadla amdan cymdeithas a bywyd a gweld beth yn mynd ymlaen. A mae beth sy'n cysylltu ni yn lot bwysicach na beth sy'n gwahanu ni, a dyna beth sy'n gael wrth dadla a trafod. A mae mentor cymdeithasol yn dod yn uniongyrchol o llefydd fel y Pyllau Glo a'r
Working Men's Clubs, a capeli, a ar ysbyty yn blaena, y chwarelwyr, y cydweithrediad, nath adeiladu hynny. So, mae bobl yn dweud weithiau, menter garwch, di'r Cymru byth yn mentro. Yndi, maen nhw'n mentro. Maen nhw wedi mentro ar hyd i oes, ond maen nhw wedi mentro gwrth edrych ar ôl ei gilydd. Just dim di mentro i fynd yn busnesa preifat, cyfalafol, masif. Maen nhw just wedi mentro mewn ffordd gwahanol. A cydweithrediad ydy hynna. Un o rinweddau arbennig Eryri di ysbrydoliaeth am y celfyddydau. Mae pobl yn gwybod bod chdi fod mewn ambell i fand a mae yna lot o fandiau eraill. Ond dim jyst hynna, mae o'n ardal, Ostiniog yn ardal artistiaid, llenorion, beirdd, a ti'n gwybod... So, beth sy'n ei fi'n falch mawr o blaena ydy yr aml diwyllianrwydd. So mae gen ti David Nash ar un llaw, yn neud y celf gwych ma'n blaena. A wedyn mae gen ti Gwyn Thomas, Meirion Evans, yn neud celf gwych. Gen ti Gareth Parry, mae blaena yn ysbryd eto, da ni'n mynd yn ôl at y tirwedd, yr gymdeithas, ond hefyd sut mae o wedi gallu ymsigno am gair gwell, dwi'n gwybod. A mewn fudwyr hefyd, am bod o'n gymuned mor cry, so mae gen ti David Nash, ond maen nhw gyd yn rhan o'r un gymuned. Ond hefyd i fynd yn ôl, dwi'n mynd i fod yn controversial, gobeithio ni wedi gadw fo fewn, ydy'r holl arwydd epic ma, oedd ar yr pen y pas. Dim fel at i marchnata Cymru ac yn hyrwyddo Cymru mewn ffordd cyflwyddyd, pam bod chdi eisiau sain epic mewn lle mor epic. Os ti'n mynd gallu gweld bod o'n epic a deall bod yr epic yn rhan o gelf, ti'n angen arwydd yn dweud bod o'n epic. Ti'n gweld bod o'n epic a dyna beth diwylliant celf. Mae'n rhaid ni fod yn fwy hyderus yn y celf a pwy ydyn ni mwyn rhannu'n diwylliant a'n celfyddyd ni, dwi'n meddwl. I gloi felly, Ceri, beth ydy farn di am cymunedau Stiniog, Meirionnydd, Eryri? Wyt ti'n gweld y cymunedau yma yn dirywio yn ieithyddol, yn gelfyddydol, ta ti'n gweld ni'n ffynnu? Mae gen pawb rhan i chwarae dy fel. Mae nhw'n dirywio, a mae yna ddirywio wedi bod ers y 70au. O'n i mewn protest yn Penllyn yn ddiweddar, ar un yn ddadl sy'n am tai ha bod yn dda. Be rhaid i ni'n neud ydy, ar lefel, a da ni gennym ni siawn swan bod gennym ni Llywodraeth Cymru a Parc Cenedlaethol Cry, lle da ni'n dweud digon di digon, a dydy o ddim yn, a bod ni'n neud y penderfyniad. Mae gynna ni'r atebion fel cymunedau, mae gynna ni'r atebion fel awdurdod lleol, a just mae rhaid i ni fod yn ddewr ac yn hyderus a just neud y penderfyniad a iawn. Iawn. Ar y nodyn yna, gael just diolch i chdi am ymuno fo ni, ac just diolch yn fawr iawn. Diolch chdi. A dyna ni felly, gobeithio bod pawb di mwynhau gwrando ar y rhifyn yma o bodlediad Eryri. Ar ddwrnod ola'r mis, mi fyddwn ni'n cyhoeddi rhifyn Saesneg. Dana Williams fydd yn cynnal y sgwrs a mi fydd hi'n edrych ar y tymor ymwelwyr efo Sian Pennant, Eta Trymper a Leia Wyn Griffiths. Am y newyddion diweddara o awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri, dilynwch ni ar ein sianeli cyfryngau cymdeithasol. Hwyl am y tro.